Dwi'n byw yn Sir Gar ar ran y môr, a dwi'n gweithio fel tiwtor Cymraeg, a hefyd dwi'n ysgrifennu llyfrau i ddysgwyr. Mae rai ar y silff, a heddiw dwi'n mynd i ddarllen fy stori o llyfr newydd Agor y Drws. Teitl y stori yw blwydd Mawr. Dydd Mercher, 5 Mai. Dwi'n 50 heddiw. 50! Ofnadwy! Dwi'n hen! A dwi ddim yn ffit. Right, dwi'n ffonio Ganolfan hamdden. Helo, dwi eisiau bwcio sesiwn yn y gampfa, please. Martin Williams dwi. Dwi'n newydd. Iawn, dych chi'n gallu dod am asesiad, Mr Williams? Prynhawn dydd Sadwrn gyda Jason. Asesiad? Help! Dwi'n gyrru i'r gwaith yn swyddfa llyfrau Llywelyn yn Abercastell. Dwi'n gweithio yma ers 1998. O na, dyma Carl y boss. Martin, bore da. Bore da, Carl. Dwi eisiau siarad â ti, Martin. 3 o'r gloch heddiw, please. Martin yw'r reolwr newydd. Car Audi coch, suit designer, desk fawr. Mae Carl eisiau busnes modern. Mae siart ar y wal nawr. Perfformiad staff. Oh dear, pan mae eisiau siarad â fi. Amser cinio dwi'n mynd i'r siop chwaraeon. Dwi'n edrych ar ysgidiau, trainers, gwyn, glas, coch. Ga i'ch helpu chi? Dwi eisiau dillad i'r gampfa, dwi'n ateb. Iawn, mae'r shorts a'r festiau yma. Shorts a vest. Ga i wisgo trousers yn y gampfa, dwi'n gofyn. Cewch, wrth gwrs. Dwi'n trio trousers a hoodie. Maint mawr. Wedyn maint mawr iawn. Yna, mawr iawn iawn. Oh dear, dwi'n edrych fel elephant. Dwi'n mynd i siop Asdi wedyn. Dwi'n prynu salad, llysiau, pysgod, wyau, afalau ac orenau. Dim tatws, dim pasta, dim cacen. Dwi'n mynd ar ddiet. Yn y prynhawn, dwi'n mynd i swyddfa Carl. Poblwc, Martin, mae Jenny yn dweud. Jenny yw PA Carl. Martin, mae Carl yn dweud. Dwi eisiau siarad am eich gwaith. Oh dear. Beth dych chi'n wneud yr wythnos yma? Mae Carl yn gofyn. Wel, dwi'n gweithio ar lyfr Cymraeg newydd gan Sally Jones. Diflas? Dwi ddim yn hoffi llyfrau diflas, Martin. Dwi eisiau celebs. Dwi eisiau'r trend mawr newydd. Y blockbuster nesa. Ond, ffeindiwch blockbuster i fi, Martin. Dwi ddim yn hapus. Celebs? Blockbuster? Yn 5 o'r gloch dwi'n mynd adre. Nos da, Martin, meddai Jenny. Penblwydd hapus? Diolch, Jenny. Nos da. Yn y tŷ, dwi'n yfed gwin coch mawr. Dwi'n bwyta pysgod a salad i swper. Da iawn. Ond yn y nos, dwi'n storfo. Dwi'n codi a bwyta tost a jam. 4 dan. Dim dechrau da i'r diet. Dydd Sadwrn, dwi'n mynd i'r Ganolfan hamdden. Prynhawn da, dwi'n cael asesiad gyda Jason. Mae Jason yn adonis. Tal, fit, smart. Braf cwrdd â chi, Martin. Reit, problemau iechyd? Dim. Dych chi'n smocio? Nac ydw. Dych chi'n yfed alcohol? Nac ydw. Wel, dim llawer.
Dych chi'n boeta yn iach, llasiau, ffroethau? O, ydw, wrth gwrs. Wel, dwi'n trio. Right, a'ch pwysau gwaed nawr, Martin. Mae Jason yn pumpio y periant pwysau gwaed. Brrr. Sss. Oh dear, mae e'n dweud. Beth? Dych chi'n stressed, Martin? Stressed? Ydw, dwi'n stressed iawn nawr. Dyn ni'n mynd i'r gampfa. Cerddoriaeth ofnadwy. Bwm, bwm, bwm. Dynion fel Arnold Schwarzenegger. Merched Amazonaidd mewn lycra. Triwch y periant seiclo, Martin, mae Jason yn dweud. Dwi'n pedlo, a phedlo, a phedlo. Phew, dwi'n doim. Wedyn dwi'n mynd ar y periant redeg. Dwi wedi blino. Gai stopio nawr? Iawn, mae Jason yn ateb. Gwelech chi y fori, Martin? Hwyl. Fori? Eto? Aw! Ww! Dwi ddim yn gallu cerdded yn y bore. Dwi ddim yn mynd i'r gampfa ofnadwy eto. Dwi'n trio yoga. Mae'r tiwtor fel octopus. Wedyn dawnsio Zumba. Help! Yna dwi'n trio seiclo. Dwi'n woblo fel jelly ar y baic. Mae plant yn y stryd yn chwerthin. Na, dim seiclo. Beth nesa? Dwi'n gwybod. Nofio. Dwi'n hoffi nofio. Wel, dwi'n hoffi nofio yn Sbaen ar wyliau. A bwyta paella mawr wedyn. Y llyfrau Llywelyn, dwi'n trio ffindio celebs i cael. Dwi'n gweithio ar lyfrau newydd trendy. Maen nhw yn ofnadwy. 5 o'r gloch, hwrê! Nos da, Martin. Nos da, Jenny. Dych chi'n iawn, Martin? Ydw, wedi blino. A fi. Dych chi'n mynd adre nawr, Jenny? Nac ydw, dwi'n brysur gyda gwaith i Carl. Ble mae Carl? Mae e'n chwarae golf gyda phobl busnes o America. Ha! Dych chi'n redeg y busnes i Carl, Jenny, ac mae e'n lordio hi yn y clwb golf. Nos iau, dwi'n mynd i'r pwll nofio. Right. 1, 2, 3, splash! Brrr! Mae hi'n oer. Dwi'n gweld menu yn y lôn nesa. Mae hi'n nofiol fel dolphin. Dwi fel hippo. Shwmai, Martin? O, helo, Jenny. Dych chi'n nofio hefyd, Martin? Wel, dwi'n trio. Da iawn. Dwi'n mynd i nofio bob nos. Weithiau dwi'n gweld Jenny. Dyn ni'n mynd i'r caffi a siarad. Mae Jenny yn grêt. Un noson mae hi'n gofyn. Wyt ti'n hapus yn llyfrau Llywelyn, Martin? Wel, nac ydw. Dwi ddim yn ffitio i mewn nawr. Dwi ddim eisiau gweithio ar lyfrau celebs. Beth wyt ti eisiau wneud, Martin? Wel, dwi ddim yn siŵr, ond dwi'n ffansi redeg siop lyfrau fach. Dwi'n chwerthin. Bendigedig, meddai Jenny. Un bore, dwi'n ateb y ffôn. Bore da, llyfrau Llywelyn, Martin Williams yn siarad. Helo, Martin. Sally Jones yma. Pam dych chi ddim eisiau fy llyfr newydd nawr? Oh dear. Mae hi'n upset. Dwi'n hoffi Sally, ac mae hi'n awdur da. Sorry, Sally. Mae Carl yn gwrando. Problem, Martin? Mae Sally Jones yn upset. Dwi'n redeg busnes yma, Martin, meddai Carl.
Dyma mariaid. Ha ha ha. Dim joc i yw e, Carl, dwi'n protestio. Mae Carl eisiau pobl fel robotau, dim pobl. Wel, dim robot dwi. Dyn dwi. Dyn 50 oed. Dim bachgen newydd twp fel Carl. Dwi'n codi. Idiot oed ti, Carl. Slafrau trendy a celebs. Dwi'n gadael. Dwi'n cerdded allan o'r swyddfa. Dwi'n dechrau redeg. Dwi'n redeg a redeg. Yeah! Martin, aros! Jenny? Dwi'n dod gyda ti! Wel, dyna diwedd y stori. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a phob lwc gyda Gymraeg.